Занааҭла Борис Ашәба декономиступ. Аус иуеит абанктә усхкаҿы. Убри аҟнытә, ибзиан дыздыруа иҩызцәа рзгьы аартра дук иаҩызахеит аҿыханҵахь имоу абаҩхатәра. Иара ишиҳәо ала, аҭыхра есымшагьы бзиа ибон, иагьиқәҿион. Аха акыраамҭа ари аус инапы изамыркуа дҟанаҵеит аԥсуа жәлар ирхыргаз аибашьра. Уи иннажьыз ашьҭа иара акыраамҭа даунашьҭуамызт. Аха шықәсқәак раԥхьа еиҭа дазыхынҳәит аҟазара. Уи иалҵшәахеит 150 инареиҳаны аусумҭақәа. Аибашьра ианалага инаркны сҭыхӡомызт. 2015 шықәса рҟынӡа аҭыхра, асахьаҭыхга снапаҟны иаасымгаӡеит. Избанзар, уи агәы ҳамаӡамызт. Даҽакала аамҭа ыҟан, даҽакы ҳазхәыцуан. Сыздырам ишшәасҳәара, аамҭа ааизар акәхап аарԥшра, арԥшӡара, архара. Сара ари ала бизнес ҟасҵаӡом, сгәы исыҵанаҳәоуп иаасырԥшуа. Борис ирҿиамҭа ҳәаақәа амаӡам. Иара аус иуеит иеиуеиԥшым ажанрқәа рыла. Ихы иаирхәо атехникақәагьы еиԥшӡам. Ацәыргақәҵа иазирхиеит аԥсуа жәлар рҭоурых иадҳәалоу атемақәа: амҳаџьырра, Аџьынџьтәылатә еибашьра, алитературатә персонажқәа рыла иаԥҵоу апортретқәа, аҿыханҵа, анатиурмортқәа. Сара сгәаанагара аасырԥшуеит, сацәыԥхашьаӡом. Изгәаԥхо иҟынӡа иназгар, ахәаԥшҩы иҟынӡа иназгар сҭахуп. Сзызхәыцуа, гәҭыхас исымоу акызаҵәык ауп. Абра иҟасҵап ҳәа сгәы иаанагаӡомызт, аха иахьа апосольство, Аԥснытәи апосольство абра Москва иҟоу ансыҳәа, нас аиааира дуӡӡа амш ҳаԥхьа ишьҭоу иадҳәалан абри аҩыза ацәыргақәҵа ҟаҳҵоит ҳәа ансарҳәа, мап сзымҳәаӡеит. Даҽазны ацәыргақәҵа аныҟаҳҵо Аԥсны иҟаҳҵар сҭахуп. Ацәыргақәҵа иаҭааит Москва инхо ҳџьынџьуаа, автор иҩызцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Аҟазацәа ражәақәа рыла, Борис илшеит аҩаӡара ҳаракы аарԥшра. Урҭ ишазгәарҭо ала, иусумҭақәа зегьы гәыҵәхадас ирымоуп аԥсадгьыл ахь абзиабара, амилаҭтә традициақәа рдырра. Борис иҟазара ианыԥшуеит инҭырҳәцааны аԥсуа литература шидыруа. Агәалаҟазаара дуӡӡа иахьа исоуз аҳәара сцәыуадаҩуп, избанзар убасҟак иҳаракуп. Иахьа уажәраанӡа Борис Ашәба иҟазара сыздырӡомызт. Сара сҟазара ҭҵааҩӡам, ссахьаҭыхыҩӡам, аха избаз саршанхеит. Убри аҩыза аԥсуа жәлар, аԥсуа хацәа, аԥсуа быргцәа, аԥсуа ҳәсақәа, аҭыԥҳацәа рхаҿсахьақәа убас иаарԥшуп, уеиланагоит, аиаша шәасҳәап. Аԥсуа ԥсабара акәзар, зхы-зхыз ирымҳәо ашьхақәа реиҳа иԥшӡоу ашьхақәа роуп ҳәа, иахьа абри сылала избеит Борис иусумҭаҿы. Иара иахьатәи ацәыргақәҵа иахьӡу «Ашьхақәа рыкәашара». Ари зынӡаск уаҩ дхызхуа, ашьхақәа рыгәҭаны хҩык аԥсуа рԥарцәа аԥсуа маҭәала еилаҳәаны, абарҭ ашьхақәа дара иреиԥшуп. Убас сгәы иаанаго салагеит, абыржәы ашьхақәа збар, абарҭ хҩык арԥарцәа икәашо аԥсуа рԥарцәа сыла иаахгылома сҳәар, убасҟак улаҟны иааиуа ашьхақәа ԥшӡаны иҭыхуп. Борис Ашәба иҟазаратә ԥсҭазаараҿы ихҭыс дуны иҟалаз ари ацәыргақәҵа аартра идырныҳәалеит Аԥсуа-Абаза конгресс ҳаҭыр зқәу ахада Тарас Шамба, Москватәи аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыц, Москватәи амилаҭқәа рыҩны аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Алексеи Дрожин, Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩ, ацәыргақәҵа еиҿызкааз Татиана Гәлеиԥҳа.